Abang, ngeliat kunci motor kita ora? Lah ora. Lah itu aja naruh di mana? Entah lupa ini. Ono kali dalam. Ah, lah. Lah, abang udah puasa. Lah, Abang ora. Ora sih, Jak, kalau ngomong yang diantap apa? Ora puasa. Si gue ora puasa, ngaco kali. Tadi kan kopi saya lihat. Eh, sampai megang kopi tuh lagi megang HP orang YouTube ah. Lah, yang ngigo kali baru mau tidur. Sudah megang kopi, udah sonok dalam ah, ya sudah megang kopi lagi. Ya, beneran kan ada puasa. Eh, ini anu tadi. Anu apa? Subuh anu. Ini anu.